1977 сыллаах Максим Кириллович Сомоҕоһов төрөөбүтэ 80 сылыгар бэлиэтэммитэ биһиэхэ улуус чэрчитинэн. Ол хаҥаны буоллааччы сүрдээх уустук айан. Биир да асфальт суол суох. Барыта гравий бэркэ үчүгэй буоллаҕына. Онтон бу оҕуруох сиригэр бу олох да кумах куйаарга киирэннэр, оле эстэн хаалан охсон баран онно ханна охтубут сирдэр хоно-хонолор Москваҕа тиийэн кэлбиттэрэ. Ыраах. Ол уоннаттан ити сыалларын соруктарын тириэрдэн Аэлита Максимовна Москваҕа көстөннөр, онно урукку кырдьаҕас большевиктары барытын түмэннэр, Новодевичьей кладбищеҕа тиийэннэр, онно ол туоҕун буор куттарын туттараннар, аны бэйэлэрин биир улахан соруктарын толорон кэлбиттэр. Онон ити Максим Кириллович Омуһов аатын кытта кини аатын үйэтитиигэ биир улахан тэрээһин быһыытынан барбыта. Элбэх кэпсэтиилэр кэнниттэн бюро уурааҕынан ылан, дьэ бу пробегы тэрийэбит диэн быһаарыы ылыммыппыт. Үс мотоциклы көрдөөтүбэт да. Онтон буоллаҕына биирин сопхуос директора Муоһа оччолордооҕу обхоз баар этэ. Ол директора Тиритин Михаил Иннокентьевич барахсан биэрэн турар. Биири хайа тэрилтэ биэрбитэ? Досап Биир досап. Биэс мотоцикл этэ. Чэ уопсайынан төннөн кэлбиккит хас мотоциклына? Түөрдүнэ. Ол биир мотоцикл запчаах Аны буоллаҕына маршруттарын этэн көрүүм эрэ кылгастык. Бу Казахстаҥҥа таххаллар. Казахстаннан буоллаҕына Киргизиянан эргиэннэр Москва тиийэллэр. Москва тиийэн бараннар төптөрө эмиэ Сибиири уҥуордаан бу бэйэбит Сахабыт сиригэр эһиги мантан барбыккыт бэс ыйын 22-ис күнэ ыһыах этэ Хатырыкка төннөн кэлбиттэрэ бу ый ровно бу ый 17-тигэр дуу 19-угар кэлбиттэр. Ону быйыл юбилейнай сибээстээн хомойуох иһин икки сэттэ оҕотто икки эрэ хааллаҕа. Олор бүгүн буоллаҕына республика бочуоттаах ветераннара диэн үрдүк ааты туттарарбытын көҥүллэр. Бу биһи улууспут ыччаттарын биир чаҕылхай страницата дии саныыбын. Кырдьык хорсун быһыы, олох эдэргэ дылы маршруттары уһунунан, суоллары эрэйинэн Улахан айан, улахан айан. Оччоҕо Казахстан 19 уоластаах этэ. Ол 19 уола этим биир 10 уола эрэ диэбит. Тоҕо диэххэ Максим Кирисимосов это Казахстаҥҥа үс уоласка обком бастакы секретарынан үлэлээбит кэмнэр этэ. Ити Казахстаҥҥа биһи то лично суобарын Марсианга көрсүммүт дьэ булан ылбыппыт ити редкэй кырдьык этэ. Ол ипподромҥа намнар балааккаларыгар тиийэн бараммыт үрэллэн бураллан наар матасыыкыл оҥостубута. Аны була биһи кыбыстарбыт диэн үрдээх республика ыччаттарын ортотугар дьэ бу алдьархай ыраах айаҥҥа баран соһуйуу үҥүрүү бөҕө ыйталаһыы бөҕө биһи буоллаҕына өрүһү да туораабакка оҥостон хаатыгыйда. Оттон туран биир матасыыкыл 12 уоттаах генератор оҕо аккаастаан араас базалартан досадкинын осетроп сүүрэн эргиэн олох булбакка гыныман түүн үөһүнэ мин служебный матасыылыттан 12 буорталаах тугу баран аҕалыам диэтим. Манна инспекторым тутан хаалбыта. Онно түүн генератор тоҥсуйан кэлэн мин аҕал 12 буортаахан манна оруйан иһигэр аккумуляторынан да сылдьыаҕын били багажнигар массыына аккумуляторынан уран матасыкынан айанныыгар ону устан киирэн ол онон олордоммут өрүһү туораан барбыттаахпыт ол онно арааска үөскээбит булуохтаах хайа бу ыһыахха атаарбыт дьоммут түүн төннөн кэлбиттэр били мас маннык сурук көстөн турар буолаат хайгыр түүн ыраас диэн кэпсэл тарҕаммыт ол мин чаас кылгас түгэҥҥэ кэлэн барбыт.